Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jether, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani punong barangay Kapitan Juvie June Jose Retondo kan dagiti barangay officials, kastamoten kani Ma'am Gracia Tumaneng, dagiti kaobraak iti pagtrabtrabahwak a gasoline station, akas kada Kuya Buds Arsadon, Ati Seth, Mang Ricky 1 kan Ricky 2. Greetings from John Ray Kadang at taga Vintar. Happy birthday kani Ives Ventura from Boss Lunox. Rolyoda family ti San Gregorio Cabala Union from Roger Rolyoda. Ranyeses pagtulingan kan Fernandez family ti Badok Ilocos Norte. Happy birthday Dan Niveras ti Baguio City from Nida Niveras. Ubilas family di Tapatong kan Ayon family ti San Clemente Magsingal Ilocos Sur from John Paul kan Shemi ti Andorra Europe. Gutierrez family di Tanampikwan Nueva Ecija kan Minosikwan Mantakdang San Quintin Pangasinan from Oliver Gutierrez. George Respicio ti Kalinga kan Moreno family ti mga Tarem Pangasinan from Marimar Moreno. Reynaldo Jose kan happy birthday kan ni Daisy Jen Jose ti Asingan Pangasinan from Josephine Jose. Mariano Paragoy kan Andayan family ti Tanglagan Kalanasan Apayao from Limuel Mariano. Lakay ko ani Joey Gatan ti Antagan First Tumawini Isabela. Madam Teresa Llobrera
Scheuer, kan bunggoy na ti Purok 3 Inabaan Sur, Rosario, La Union, from Yara Asiana, Manangan. Nisperos Cristobal Afalia, Pahuyo kan Sagon family, from Bing, Sagon. Dr. family ti Santo Domingo, Anao, Tarlac, from Mackert Doctor. Sanchez Galaw kan Rapisura family ti Rosario Cervantes, Ilocos Sur, from Rex Rapisura. Lardizabal kan Oria family, from Christy Oria ti Hong Kong. Shoutout pa kada Jermeline Gayon, Jasmine Rivera, Homer Alamo, Melanie Rombawa, Manuel Angeles. Belated happy birthday Manong Ronnie ti Santa Maria, Ilocos Sur. Kan shoutout iti Basyo kan Cabelloy family ti Mamarsang Alilam, Ilocos Sur, from Elma Basyo. Inang Rosario Bersabal, Clarita kan Nelson Pahe, Shine kan Ayan Reyes, Clarinel kan Makmak, Kabansag kan Osalia family ti Samonte, Quezon, Isabela, from Jose Benny Rose kan Paul Laya ti Barcelona, Spain. Shoutout pa kan ni Dimer Tamot, Matias Hipolito Ignacio Tandayo kan Domingo family, Dajeka Guzman, Jervin Kyle Matias, Guzman Ignacio Domingo kan Tandayo family, from Levi Matias Guzman ti Kuwait. Mundo Terrenal, Bulda, Vallejos, Claveria, Taberna kan Alejo family ti Tangadan, San Quintin, Abra, from Leniki Alejo. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Jether. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, kastameten dagiti naayat amang tartarabay iti programa yo. Sapay lakuma taag talinaad kayo asi kakaradkad, tapno agtultuloy latta ama ipaayanda kami iti linglingay, babaan iti programa yo. Ilingad naklakuman itinagan a Jether Manang, kat dispensar no jakon inlanad pay ti address ko. Aramatam ko malatamatan dagiti nagan nga inlanad ko, tapno amukton at ipakasaritaak ti maipatpatangatang inton manggagakon. Kadarato dumtang ti bulan ti Disyembre Manang, jak maliklikan ti agladingit, gaputa sumken iti lagip ko, ti may sa apagteng, anagbalinan at tugot iti dana ti biyag ko. Napasamak daytoy idi agpapaayak pay iti may sa akumpanya. Makuna nga dasaad ko iti dayja akumpanya. Tapno nasayod ti amin Manang, rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi na italuak iti trabaho, iti kumpanya a pagpapaayak. Dasaya at adakan, Jether. Come on, take a seat. Agyaman na, madam. Apayakas la madanagan ka, Jether. Kuwang amin, madam. Pasensya kayo, madam. Diyak ngamin amo na apaya pinaayabandak. Itay pa pampanunutak no anya ti saan nyo nagustuhan ang naaramid ko. Ama kagapo, no apay pinaayabandak dito opisina yun. Si Kamat, apay ngamin ang negatibo at hagos ti pampanunutam. Madam? Apay, gaputa pinaayaban ka dito opisinak, pagarupamon nga da naaramid mo adyak na gustuhan? Pinaayaban ka dito'y takayat ka makasarita iti personal, Jether. May papaniti anya, madam. Saan mo't anailimad ka na kayo, ti panakapirate ti supervisor ti departamento nga ayan mo? Saan ka di? When, madam. Medyo malidayan kami nga rot amin iti department mi. Kalat namin di pa nag-resign ti department head mi, kalpasan ti pan nakapirate na. Arig na binaybean na kami na tao na. Well, talaga kasta, Jether.
Pinadas ko mo't alinapdan, idi nagisubmit iti resignation na. Ngam ko na namat adisididon. Husto mo't ngamin ti rason na. Dakdakkel nga amang ti offer kan kwa na, ngam ti masusweldo na ditoy. Iso saan ko ang mababalaw. Madam, And because of that, masapon nga da maitalo kada kayo iti departamento yo. Tapno adda agbalin ahead yo. Kat sika tinapilik, Jether. ha? Madam? Una yan na pa nakaklaat na ita. Apay, di ka mamati? Talaga saan, madam? Amok ngamin na sana ka maikari iti posisyon. Well, dakkel, abidot mo da ita. Idi pa'y laeng, nakita kon ti potensyal mo. Kan kang runan iti amin, limod a kinasarita kon dagiti kakadwam iti departamento yo. May maysa ti opinyon kad napili da mangidaulo kadakwada. Kat si kaday tao. Anya? Iso nga itapay laeng, kablaawan kan. Congratulations, Jether. Kaya di ka pala naturog milig, adal naman ti rabi ay. Kasano kat nay, anyat orasan nga maawan pailaang ni Jeter. Itala na la daw ang nagawid. Mga nun nag-overtime Amumatan ti trabaho di anak ta. Ay di inya wag na kumano kastaman bilang. Ay, Na, una yan, nagunagan na ita pa nagsanda ay milay. madanagan ak nga menunyol. Sapay agraira dagiti madagdakdakas no kastoy a panawan. No umadanay ti Paskwa. Pag ko naamat, Amumatan, tunggal kastoy a panawan, kasapulan ti paggastos. Kasanaw no makarana iti madagdakdakas di anak ta. Kat pagaramidan da iti saan na nasayat. ay unay mo't ngamin ti kasta panunot mo milay. Ikaw na maturugan, baybaan na kung dito salas ta sa akong ti manguray ko ni Jetar. Unyol, Alan, ingkakit maturugan tapno makainanakan. Sana day tagdanda nagkamangon uray kan kwan. May raman nakpaikit din agdanda naggapoy ti kasta ajarma. Pasensya kayo no, Jaco na iyawag ka na kaya maladaw ang agawid tatang. Napanam ngamin ay anak ko. Sa payagat arak ka si Mangpalt. Nakantsawa na kami ni opisina tatang. Diyak mo't na nakapagkadkad ata talaga saan na kasinardangan dagiti kakadwak iti departamento. Anya? Kastoy ngamin tatang. Nakaawat akiti na sapa pa mas ko iti opisina. Iso dagiti kakadwak, pinag-blow out dak. Ha? Anya ana sa pamaskwa ngay bagbagham anak. Naitaluwa kiti trabaho tatang. Siya akong tagbalin na department head. Tanagikat di sigo da head ti departamento mi. Kastaya, ay nakablaawan ka na ko. Kablaawan ka. Agyawan nak tatang. Ket ulitak. Pasensya kayo no jak nakapagpakada ang maladawak nga agawid. Iti napatag si kakaradkad ka si Mangpalt anak. Malaking ka mo't na ginala. Ay na, sigurado ang maragsakan mo't ninadang mo. Apa man na maamuan na, ti pan na kaitalaw.
kablaawan ka anak ko. Husto launay ti kinunam. Nasa paapamasko day taparakan ka. Bunyarad nanang. Isa pasensya kayo ni Darabi no naladawa ka nakaawid. Diyan ngamin na pagkadkadan dagiti kakadwak. Nalpasan day dyan anak. Tinapatag kat nakaawid ka as ikakaradkad. Hangam numaminsan, ikagumaam ti umawag. Tapnusan kami matagdandanag ka ni tatang mo. Uwan nanang, di kagdanag. Itatagbalin kan adadaulo ti departamentuyo anak ko. Adadapay ko mga agbalin ka apagwadan. Di mo tagibasitan dagiti adda iti babaam. Nanang, pinadakkel da ka na sayaat. Apay ko mga pagaramida kiti saan anasayaat dagiti adda iti babag. Palpalagipan ka laang anak ko. Diyak kaya't maipadak ka iti daduma. Ha? Anya ti kayat yung asawan nanang? Adda nga men dagiti daduma. Anong umaton ti sa adda? Agbalindamatan nga abusadaw. Malipatan dan amamin pinsan tinagtaudan da. Maawatan kayo nanang. Ngam ulitak mat. Pinadakkel da kiti nasayaat. Awan nga rin ti pamkwatak tapno pagaramidak iti saan anasayaat ti padak. Talaga may bilang anasapa pamaskwa para kanyak, tipan na kaitalok iti trabaho manang Emmy. Maudi alawas ti bulan ti Nobyembre idi kinasarita nak ti bosko, maipapan iti pan na kaitalok. Maragsakan nakmat, gaputa amin dagiti kakadwak iti departamento ket katunusak. Nagbalin nga rod anaanayas ti panaglalangan mi, ket simaya at ti output ti departamento mi. Iti panaglabas ti tawan, nakarkarupay at dimuras ti kumpanya pagpapaayak. Ket saan apanangidayaw iti bukod ko abagi, kanayon amaikan iti incentive ti departamento mi, babaan iti panangidaulok. Adda dagiti kakadwami iti departamento a nagretiron, ngam addamet dagiti kabarbaro, apakairamanan ni Angel. Umadaniman idin ti Paskwa, manang Emmy. Sir Jet, da kayo man di mangkita, numayatan ti dekorasyon ti departamento tayo para iti Christmas? Mayat, napintas. Sigurado adat tayo mananti makagunod iti premyo, gapo iti dayta. Ay na, sapay la kuma, sir. Sikati nag-decorate? Saan la asyak, sir? Nag-effort kami amin. Tano bilang masungkit tayo mananti premyo. Grand Slam ton ti departamento tayo. Ay, uwan kaya man niya. No kasta, rombang lang arod adat tayo ti mga abak. Rumbong lang, sir. Sayang ti papremyo. Sapay kasapulan tayo amin ti cash. Tani, umadanin ti Paskwa. Ha? Apay, Angel, kasapulam ka di ti kwarta? Medyo, sir. Mano, mga numatulungan ka. Ha? Ni, kababain, sir. Saan da kapag danagan? Angel, siyak ti headyo di ti departamento tayo. Nadamay tulong ko, kaya't ko ti tumulong. Malan, ibagam kanyak ti parikot mo. Kaya't ka at tulungan.
Makadanon kanyak ti aramid mo, Jether. Ha? Anya nga aramid, madam? Nalain ka tumulong ka dagiti kakadwam. Uray saan mo akadwa iti departamento, nulakit di ka maalam, tultulungam. Nasursurok ka dagiti dadakkel ko day taagalad ko, madam. Dagiti ngamin dadakkel ko, oray pa'y naawanan da. Nulakit da maitulong da, tumulong da. Kastagayam. Talaga ajak nagbidot anang italokan ka. Madam, Kat itapay laeng, ibagbagakon kan ka. At daman ng sorpresa nga agururay kan ka, kasagot para kan ka iti umadanin a Paskwa. ha? Agpay so, madam? Wen, Jether, talaga deserve mo ti may kan iti sagot. Ay na, agyaman ako na inukasta, madam. Awan anyaman na. Awan gayam, tangay umadanin ti panagselebrar tayo iti Paskwa. Ti Christmas party tayo. Si Kantipos gaka garamid iti programa. Sige, madam. Day talagayam. Dumgag ka, taibagak ti detalye ti angayan tayo a Christmas program, wano party tayo. Kalpasan na, si Kanti makaam mo, Jether. Kita anak, sir. Apay, singiran na ka din iti naipabulod mo kanyak, idi nagkasapula na? Ni, saan na? Kan may isa, nalawag mo ti saritaan ta. Bayadan nak, inton adan kan. Kunaklakit din no singiran na kon, sir. Saan? Adang amin parikot ko. Sika lang ti makatulong kanyak, Angel. Anya day ta, sir? Ibagan, ta si dadaan na katumulong. Basta saan lakit di ang maipapaniti kwarta, Saan? Kwa, may papanday to iti umadani na Christmas party tayo. Oh, anya ti parikot iti Christmas party tayo, Sir Jet. Amomat. Datati kaya dagiti ka departamentuan ta, a representative tayo iti games. Awan parikot kanyak, sir. Kandakkel ti pamati. Adatati kanayon ang mga bak kadagiti paayayam. Kaya't mo asawan. Mayat ka adatati agpareha, kas pan nakabagi ti departamento tayo? Kutwan na, sir. Apay kiti na saan ngay? Agyaman akno kasta, Angel. Si kamot, sir. Dayta kadila ang ti parikot mo. Amkak ngamin nga mga no di na kahit a partner. Kas pan nakabagi ti department tayo. Hala, apay kumasaan ngay? Tapno ibagakkan ka, Sir Jet. Dakkel tinamnama, ada tayo ti mangabak iti kaadwan a games para inton Christmas party tayo. Ngamin, data adwa ti agpartner. Di kag danag, Angel. Aramidag ta amin nakabailak tapno mangabak ti departamento tayo. Ikarik day ta. Liday mapukaw da. Oh, anya ka, Angel. Okay ka kadilaeng? Kabailampay? Apay ket din na saan, sir? Ita kadipay? No kaano a leading tayon kadagiti nalpasan a paayayam? Ti grupo tayo ti dandani na nga bak iti amin a games. Nalaos nga rin ti ragsak dagiti kakadwata iti departamento. Masapul a mga bak tamanan iti sumaruno a games, sir. Iso asikamot ti saludsudat. Kabailam kadipay. Tapno ibagakkan ka? Jak makarik na apulos iti bannog, Angel. Nasayaat nga rod no kasta, sir. Napinta sa partaan dayta. Kayat na asawan, sigurado nga adupay ti pangabakan ta paayayam ita a Christmas party tayo. Rumbang laeng. Okay, teams. Ready kayo, Di sumarno a game tayo?
Newspaper dance! Ha? Oh, apay naklaat ka, sir. Newspaper dance ka, no? Di mo ka ba alanday di again? Kabailak, Angel. Oh, matlagayam. Agredi ka nga rodan, sir. Masapol ang mga baktamanan iti newspaper dance. HBO Records and Oliver Production. Sir Jet, datakan grupo da Ace kan hana laangan tinabati. Nagbasit mo tanti faulty newspaper. Agredi kan, sir. Pampanunutat nga rad. No, kasano ti posisyon nga aramidan ta. Tapno umanay talang iti basita na faulty newspaper. Apaman nga agsardan ti music, sir. Agpasalabay akon kan ka. Ha? Oh, di mo ko naan adi nakabailan, sir. Ni, saan man? Ngam, sigurado ka kadi itaramidam. When, sir, isong agredi kan. Mga no, ha? Adetang, sir, sa labayan na kon. Oops! Ops! Darasam, sir. Kumayat kan iti newspaper. Karti nga. One Angel! Ops! Okay, stay still. At bilang ako. 1, 2, 3. Oops! Outage ka na! Sir Jet, na-outbalance da Ace ka na na. Nangabak na, Sir Jet. Nangabak na. Aglaplapusanan ti kinaragsak ko iti daydi a Christmas party mi manang Emmy. Ti makagapo, addan pa naggustok idi ken ni Angel. Kalpasan na, da kami pa'y tinagbalin nga agpartner idi Christmas party. Ket nangabak kami pa'y babaan iti panangibagi mi iti departamento mi. Kang runaan ti amin manang, isu ti panagbalin mi anadekdeket ken ni Angel. Malaksid laangan iti kinadeket mi, kabayatan dagiti paayayam iti Christmas party mi. Kaya rigak ti maitaytayok iti kaulpan kadagidi akanito. Ken iti simmaruno atawan. Ti pagmayatan na pay, saan aman ang gundaway ni Angel, tauray no narikna na nga gusto akken kuana, insubli na latta tinabulod na kanyak, idi iso tinagkasapulan. Ngamdimteng tinagbalin atubeng iti kinaragsak ko manang Emmy. Dagijay man the Angel kan Joel. Nakaragragsak na ngagsarsarita. Sipod dimtang diti opisina ni Joel. Marik nakakasa nagbaaliwon ti sigod a kinadagkat mi kan Angel. Malading hitan unay to riknak. Ket oray no paglibakak. Talagang agimunak ka ni Joel. Ngam, anya ko mga ti pagimunak. Ket saan matada kami kan Angel. Awan mo't ti relasyon mi, ta sa anak mo't anagaram kan kuana. Ngam, imposible di na marik na nga agayatak kan kuana. Kan may sa, impagarap ko na agayat mo't kanyak, gapo iti kinasingid madwa. Anya ka din dito mapaspasamak kanyak. Apaya kastuyak mo't tan.
Pinayabandak ka no, madam. Wan Jether takayat ka makasarita. May papaniti anya, madam. Diyak ka mo no anya ti mapaspasamakkat ka. Ada ka di parikot mo. Ha? Apay, madam? Nagbaliw ti performance mo iti trabahom, Jether. Ha? Iso mas naawak. From very satisfactory, kalaat ang nagswag ti performance mo. Anya ka di ti mapaspasamakan ka. Pasensya kayo lakoman, madam. Ado lang amin ti pampanunutok iti kalabas. Kaya't ka palagipan. Sayang tinarugyamon na agtultuloy ti poor performance mo. Madam? Ahwan gayam, tagay umadani man ti Christmas party tayo. Kaya't kung ay pakamukan ka, ano ti departamento manan ti mang dominar iti amin a games kan performances? Dakdakal agatad ti mapangabakan nyo. Ha? Ni, unyag pa iso. Umadanin ti Christmas party tayo, madam. Hall of Fame ren ti departamento yo. Ngamno da kayo manan ti agdominar iti amin a performances? Kasi tinakon-nakon, dakdakal agatad ti mapangabakan ti departamento. Di mo ko na madanagan ka gapo iti kaawan pa lang ni Jeter nga anak tamilay. Amo, ka-Christmas party da ita. Iso asaan na ka madanagan. Nasayat nga ron no kasta. Kung naglakit tinukumpormi man laditan ti pampanunutem abak-bakitan. Saan na niya? Ay katanya pa lang araw ti kukwaam. Apadi ka pa'y mapan aginara. Apay aya, masikuran ka kadihadak dito'y makidagdangag iti samiwag nga para iti Paskwa. Saan matkit di nga iti kasta, Milay? Ano kasta nga ro, di nakikaskaso. Basta saan na ka madanagan iti kawan pailaang ni Jeter nga uray nurabein. Ngamin, nagpakadamag a Christmas party da ita. Mala, gusto nga rudan. Kaslawanan timbagak. Di na kumakagura, Milay. Metla gusto nagtaot itanasam ita puso ala kobrador agkutik-kutika di ka tumugaw ngem tumagde Nalamagti Sir Jet, apa nakalidliday ka nga daditi suli? Ha? Kwa, agpapaangin aklaan. Oh, kasladyak mamati. Ni, anya ko mati di mo patyan. Panagkunak, agimimon ka, sir. Ha? Anya ko mati pagimunak kay. Kan, itanya kumaga po. Agimon ka, tada Angel kan Joel tag partner ita Christmas party tayo. Ha? Aklo nam gaminan, sir. Agayat ka ni Angel, saan ka di? Ala, tilay bagbagamat. Inton kwan, ada makangagan ka. Kababain. Sus, di ka nga mina naglibak. Nadnadlaw masaksakitan ka, gapoy ti kinalailo the Angel kan Joel. Uy, sana? Awan ti kasta. Agmarmartes ka manan. Oh, marites ka dyan. Di ka man, Sir Jet. Nadnadlaw iti langaman niya. Nalaus ti imon mo, gaputa malaksit ada Joel kan Angel tag partner. Nalaus pa iti kinalailo da iti tunggal maysa. Ha? Iso nga oray na paglibak ham, di mo tumailimod na masaksakitan ka, gaputa makita iti langam. Agimimon ka, Sir Jet.
ti Paskwa. Paskwa, ingka ikanta. Tapno, gumanay gaika. Napaiswanak iti imbaga ti katrabahwak iti daydi a Christmas party mi manang Emmy. Talaga ngamin nga agayatak ka ni Angel. Isu tinangipaay kanyak iti nagpayduma aragsak anang rugi iti imo na a Christmas party mi. Ngamno panunutag ana imbag, basol kumitlaang tadyak mat inaram ni Angel. Nagsamakedak iti panagbalin mi anasinged iti tunggal maysa. Impagarup ko no umdasan ti kinasingad mi. Ti amok idi, no nasingad kami, da kamin. Ngam saan akasjay. Gapu siguro tanapaiswanak kadagiti paspasamak manang, nagresignak iti trabaho. Kinasarita nakpay ni madam ko, tanumabalin, di na kumakayat nga agikatak. Ngam desidido ak idin. Tirigat naman ng sa anak-anak astrek adagos iti sabali at trabaho. Iso a medyo da kami kadananang kentatang ko, tinagbanag a nakakaasi, gapulaang iti pride ko, ken iti pan nakapasakit ko. Itamanang nakarecover akon, ket adamutten natalged at trabaho. Ngamkas iti nakunakon, tunggal dumteng ti Paskwa, maipalagip kanyak daydi apagteng a nakapasakitak unay. Sapay lakumata nakaibati iti adal ti insalaysay ko. To'y pagayam mo, Jether. Pagayam ko a Jether, anyan aya tinapasamak. Husto ka, biddot mo ti amin, nang namnama ka. Ibagatan nga damot panaggustukan ka ni Angel. Ngam kasano ang mapasingkadan no di kamot nagaram. Babae dayjay pagayam ko. Iso analabit nga ididinan mauray nga agaram ka, impagarup na nga awan panagayat mo kankwana. Ngam na imbaglaangan ta nakarecover kan, kat mamatiak nga ammumton ti ar-aramidam. Naragsak a Paskwakan ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isu